Phaisalo salnwini bagwi Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khopjak Jambira kamio district level Goria ter chengrijakha. Manjakha Khowai Zilla Porishod ni achukphang Aparna Singha Roy, kwcham MLA Padma Kumar Debbarma, social worker Binoy Debbarma, club president tei secretary Pritimoy Debbarma akosong. Khowai district Jana Samaj Committee, belai belai hambai. Tei tabuk chini dhonnobad. A salo puilano pandao manjaknai narwuairokno risa kanwi lamsok sogwi naharjakha. Aboni yagulo chati kwthar mwchwngwi pandano chengsawi rikha. Pandao manjaknai narwuairok o salo Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khopjak Jambira kamio district level Goria ter chengrijakha. Manjakha Khowai Zilla Porishod ni achukphang Aparna Singha Roy, kwcham MLA Padma Kumar Debbarma, social worker Binoy Debbarma, club ni president tei secretary Protimoy Debbarma akosong. Borok bono palai phaikha. Ebong chini kok tongo, chwng Goria mwtai kaiya sa porjonto chwng chini Tripuri somajo chwng tei kunu mwtai chwng khaimaya swrwng maliya. Kaje mo Goria, oneke buini borok Ganesh puja bai hino, chwng hino Baba Goria. Mo chini Baba Goria chwngno lama phunuknai, chwngno asirwad rinai, bini mwtai khaikhe se chwng onno mwtai khai mano. Mo chini ekta hukumu. Mo hukumu chwng jug jug jora khai phaio. Mono chwng romwi ma narwknai. Goria tabuk sudu chini Debbarma ba Tiprasa ni bising sing sima ya. Tripura rajyo bibhinno jagao jara Khowai sohor hai jagao, Agartala sohor hai jagao Goria mwtai tabuk kaijak tongo. Onek borok chini Tiprasa badebo jara onyo jati gusini borok tongnairok, borok bo mwtai khaiya phano Goria jokhon bidai wngphuru toktwi kisa riwi bogwi phano borok khulumgo, agi bo tongo Tripura rajyo o. Mane jemon Durga Puja o chwng jotono miliwi je bono palima hai, chini Goria bo tabuk oi Tripura rajyo o adini ekta sarbojonin ekta utsob choli tongo, ba jotono mani tongo. Kaje chwng chini je aswk jug jug dhori je chini je sanskriti ba chini je hukumu, abono chwng romwi ma narwknai. A hukumu o chwng joto jati gusini borokno chwng samil ma khlainai. Samil khlaiwi chini Goriano chwng teibo respect ma khainai, ma khulumnai, ebong bibhinno jagao khnakha Pritimoy babu samani je bohu Sonatoni sara prithibi-o soraijak sinijak, borokbo tini salo ba buisono ba Poila Boisakno borok a jagao bongni deso borok palon khlaio. Kaje mo sudu chini Tripura rajyo simi ya, bishesh kore sara prithibini Asian je deshgulo, a deso mono pali tongjago. Kaje ani songno ang songkhepe mono sanai, chini jekuno sanskriti, chini jemon Goria hindi, Goriba Musoma hindi, Mamita hindi, Lebang Buna hindi, abo jotono krishi bhittik, mane chwng je huk khlai chamani, kheto khlai chamani, abono rwgwino chini gan bo swnamjak, chini mwsamung bo swnamjak, hugo yong bao hinwi chwng Lebang Bumani nrityo rio, abo chini onek kwcham oitijjo. Tini sara Bharatborsho bo tini mo sanskriti no, Goria dance no, Lebang Bunani je mwsamung no, tini sara Bharatborsho borok sinio. Abo bagwino tini desh ni Pradhan Mantri bo tini mo Buisu no, bo Tripura tini borokni hamkrai no Baba Goria ni thani bo ahban khaikha, prarthana khaikha, tini Tripura tini borok rok kaham bai tongthok chathok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।